Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, di bagasan Minggu ari hasasaor ni Tondi Porbadia on, dienet ma hata ni Debata tu hita saluhutna. I ma na tarsurat di Jesaya 63, mamungka sian ayat 11, jala marhaujungan di ayat 14. Songon on ma hatana, laos tangkas ma tapaihutihut. Alai sai tongtong do anggo Ibana marningot di bangsona uju di ngolu ni si Musa di angka ari na robi. Alai anggo naung didok nasida, di dia do Ibana naung mamboan nasida? Nangkok sian laut rap dohot parmahan ni parduaan ni birubiruna? Di dia Ibana na marsagihon tondina na badia i tu tongatonga nasida? Ise Ibana na manogu si Musa marhite sian tangan hamuliaonna, naung patola aek di jolo nasida, laho mambahen baritana salelenglelengna? Ibana na manogu nasida mamolus angka pusat, songon hoda di adaran, ndang dung tartuktuk. Songon pinahan na tuat tu rura, ditogihon Tondi ni Jahowa nasida tu hasonangan. Songon i pe ditogihon Ho bangsom, asa mambahen goarmu marmulia. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Ia ari on didok ma ari hasasaor ni Tondi Porbadia. Ari palimapuluhon dung haheheon ni Tuhan Jesus sian na mate. Jala digoari ma ari i ari Pentakosta, manang ari palimapuluhon. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Laos di bagasan ari palimapuluhon on, disi ma nang bangso Israel, di na laho patupahon ganup nasa angka ulaonnasida. Adong tolu na diula nasida di bagasan hasomalanna. Na parjolo, i ma di na laho patupahon pesta gotilon nasida. Disi ma bangso i di na laho pasahathon ganup nasa patumona na niula nasida, songon tanda ni las ni roha nasida di Debata. Jala di bagasan ari palimapuluhon on, laos disi ma muse bangso i di na martaringot nasida. I ma di patik ni Jahowa Debata, na pinasahat ni Debata tu bangso i marhitehite si Musa. Jala marpadan do nasida dohot Debata, asa tung ganup nasa parngoluonnasida pe mangoloi unduk nasida jala mangkahangoluhon patik ni Jahowa. Na patoluhon damang dohot dainang, laos di bagasan ari palimapuluhon on ma bangso Israel di na laho mangkalashon sada deklarasi nasida gabe bangso na sumurung. Didok ma nasida gabe bangso ni Debata. Alani ari palimapuluhon tung mansai arga do di bangso Israel. Jala ari Pentakosta i, i ma ari na gok las ni roha di tongatonga ni bangso i. Damang dainang, marhitehite turpuk on dipasahat do tu hita songon dia do tutu ganup nasa na masa di ganup nasa parngoluon ni bangso i. Dibaritahon dung mulak do bangso Israel sian habuangan Babel. Laos diida nasida ma nunga tarulang be bona pasogit nasida Jerusalem i. Ndang denggan be ianggo parngoluon nasida. Alai marhitehon ganup na so denggan angka parngoluon nasida i, dohot do nang haporseaon nasida, dohot angka ulaon nasida di pamujion nang tangiang nasida tu Debata gabe sumurut. I do umbahen didok di ayat 10, alai manggunturi do anggo nasida, jala diarsahi tondina na badia i. Dibahen i marbalik ibana gabe musu nasida, jala ibana sandiri marporang dompak nasida. Damang dainang, marhitehon ganup nasa angka na masa di tonga-tonga ni bangso i, ro ma panurirang Jesaya di na laho paingothon nasida, asa tung unang diarsahi nasida tondi ni Debata, i ma Tondi Porbadia, na manogu-nogu nasida di ganup nasa angka parngoluon ni bangso i. Unang nian nasida di na laho mambahen marsak Tondi Porbadia. Molo tung pe di bagasan hamaolon, di bagasan saluhutna angka hasusaan, ala naeng mulaon nasida ma di na laho pature-turehon Jerusalem naung tarulang i, sian titik nol nasida di na laho mangulahonsa muse. Alai damang dohot dainang, ndang gabe alasan nasida di na laho mambahen marsak Tondi Porbadia. Gabe ndang diulahon nasida be, ndang dihangoluhon nasida be songon pangidoan ni Jahowa Debata, asa manongtong nasida gabe bangsona na manongtong porsea, marningot jala mamuji pasangaphon Jahowa Debata di sandok ganup nasa parngoluonna. Alani di bagasan turpukta on, tangkas ma dipaingothon songon sada sungkun-sungkun, di dia do Jahowa Debata? Di dia do Ibana di tonga-tonga ni ganup nasa diri ni bangso i? Di dia do Ibana naung paruarhon bangso i sian Misir? Di dia do Ibana na mandongani bangso i di parhorsihan? Di dia do Tuhan i, Tondi ni Debata i, na manogu-nogu bangso i sahat tolhas tu tano Kanaan? Di dia do Ibana di bagasan roha ni bangso i? I do na didok ni panurirang Jesaya, paingothon ganup nasa bangso i, asa marningot nasida di ganup nasa angka pambahenan ni Jahowa Debata. Alani di hita na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus, marhite-hite turpuk jamita di ari hasasaor ni Tondi Porbadia on, dipangidohon ma tu hita. Na parjolo, damang dohot dainang, asa manongtong hita marningot di panogu-noguon ni Jahowa Debata di ganup nasa parngoluonta. Debata i sandiri do na manompa portibi on, saluhutna nasa na adong. Debata sandiri do na manompa jolma i, jala ndada holan na manompa. Debata do na pasari-sari jolma i. Debata do na manarihon jolma i. Debata do di na patupahon ganup nasa na denggan di jolma i. Debata do na manogu-nogu ganup nasa jolma i, songon i nang bangsona. Alana adong sungkun-sungkun sisongon on, damang dohot dainang. Di dia ma gogonta di tingki tarpodom hita di podomanta? Ise do na manjagai hita? Ise do na mamiaro hita? Ise do na mangalehon hosa hangoluon di hita? Ndada Debata. Alani, damang dohot dainang, adong do alasan di ganup nasa jolma na mandok be, ia Tuhan i ndang adong be, ia Tuhan i ndang tarida be, ia Tuhan i ndang parduli be di bagasan parngoluonnami. Dipaingothon do ganup nasa hita be, asa manongtong marningot di Jahowa Debata. Manongtong hita di na laho patupahon songon lomo ni rohana, molo tung pe masa angka hamaolon. Lumobi ma, damang dohot dainang, na taadopi di bagasan tingki on, tutu gok hamaolon do na taadopi. Hamaolon di bagasan parsaoran. Alai ndang na mandok gabe maol hita marsaor rap dohot Debata. Alai lam jonok ma ganup nasa keluarganta tu Debata. Ala di bagasta be hita di na laho patupahon partangiangan dohot parmingguon. Jadi ndang adong di alasan di ganup nasa na porsea di Debata na mandok, Dao do Debata? Daong. Saor do Debata songon saor ni Tondi Porbadia tu ganup nasa jolma? Saor rap dohot jolma i. Manongtong do Debata i gabe Debata na Immanuel, Debata na rap dohot jolma, di na laho manogunogu jolma, di na laho patupahon ganup nasa pangajarion tu jolma. Asa hombar tu lomo ni roha ni Jahowa Debata ganup nasa parngoluon, pangalangkaon dohot pamingkirion ni jolma i. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Alani marhitehite turpuk on, asa manongtong ma hita di na laho saor rap dohot Debata di ganup nasa panggulmit ni ngolunta. Ala naung saor do Tondi Porbadia tu ganup nasa jolma. Unang ma nian songon bangso i na sangalupa di panogunoguon ni Jahowa Debata. Unang ma nian songon bangso Israel i na sanga nasida dao sian Debata. Di siala tarulang Jerusalem na didapot nasida dung mulak sian habuangan Babel, gabe dohot haporseaon nasida tarulang. Alai manongtong ma nian haporseaon di ganup nasa na porsea i, lam tu dengganna, lam tu toguna. Gabe gok ganup nasa pos ni roha, lam tu posna ma nian roha ni ganup nasa na porsea. Unang be nian tarulang ganup nasa haporseaon, molo tung pe tarulang ganup nasa angka na nidapothon, molo tung pe tarulang ganup nasa angka siulaonta. Alai damang dohot dainang, marhitehite rohanta na porsea i ma tapatupahon muse di na laho mangulahon angka ulaonta, molo tung pe tadapot angka na tarulang. Songon i ma hita muse di bagasan pos ni roha, di bagasan haporseaonta tu Jahowa Debata, di na laho mangulahon paubahon na tarulang i gabe bangunan na imbaru, gabe huta na denggan, gabe inganan na denggan, gabe hauma na denggan. Na paduahon damang dohot dainang, tu hasonangan do hita ditogutogu Tondi Porbadia. Ala Tondi Porbadia i, i ma Tondi ni Debata. Tondi ni Debata do na manogunogu jolma asa mangolu di sangkap ni Jahowa Debata. Jala disangkapi Jahowa do Debata tu ganup nasa jolma, asa dapotan di las ni roha di hangoluan salelenglelengna i, i ma hasonangan di surgo na pinarade ni Tuhan Jesus naung manaek i. Alani damang dainang, dipangidohon marhitehite turpuk on, asa tung gabe sioloi ma hita di ganup nasa angka panogunoguon ni Tondi ni Debata. Unang taalo Tondi ni Debata, alai taoloi ma, asa gabe tu hasonangan ganup nasa parngoluonta. Marlas ni roha hita mangula angka ulaonta. Marlas ni roha hita manopot las ni roha na sumurung salelenglelengna i. Na patoluhon damang dohot dainang, songon angka sisean ni Tuhan Jesus na martangiang nasida, na mambaritahon barita na uli. Molo tung pe naung manaek Tuhan Jesus tu banua ginjang, laho hundul di siamun ni Debata Jahowa, alai disuru Tuhan Jesus do nasida mambaritahon barita na uli i. Ndang disuru Tuhan Jesus nasida asa marsak rohana, manang lungunlungunan nasida, ala naung nangkok Tuhan Jesus tu banua ginjang. Alai dipangido Tuhan Jesus do asa diulahon nasida ganup nasa parbaritaon na uli i, asa ganup nasa parngoluon nasida pe dipangidohon Tuhan i do asa hombar tu lomo ni roha ni Ibana. Songon i di hita damang dohot dainang. Nunga taruli hita di bagasan Tondi Porbadia marhitehite pandidion na badia i. Ala didi do hita tu bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Alani, hita pe ganup naung saor jala bongot tu Tondi Porbadia i, ingkon do marbarita na uli marhitehite saluhutna ganup nasa jamita di pangalahonta, gabe jamita di nasa pamingkirionta, gabe jamita di ganup nasa angka parngoluonta. Alani margogo ma hita damang dohot dainang. Na pinargogoon ni Tondi Porbadia di na laho patupahon ganup nasa lomo ni roha ni Debata, jala marlas ni roha hita di panogunoguon ni Tondi ni Debata i. Songon turpukta sadari on di ayat 14 na mandok: Songon pinahan na tuat tu rura, ditogihon Tondi ni Jahowa nasida tu hasonangan. Songon i pe ditogihon Ho bangsom, asa mambahen goarmu marmulia. Antong, panogunoguon ni Tondi Porbadia i ma mambahen goar ni Debata marmulia di sandok parngoluonna. Laos di angka bangso sisongon i do na bongot tu hasonangan salelenglelengna. Antong gabe bangso huria ni Debata ma hita marhitehite hasasaor ni Tondi Porbadia naung saor tu hita be. Molo taoloi i, na patupahon las ni roha ma hita. Na mambahen goar ni Debata marmulia do sandok ganup nasa parngoluonta. Laos i ma damang dohot dainang, na gabe las ni roha ni Debata. Ndang marsak Tondi Porbadia ala ni partondionta. Alai marlas ni roha ma Tondi Porbadia ala taoloi panogunoguonna, mangulahon lomo ni roha ni Debata, mambahen Debata marmulia di sandok parngoluonta. Laos jambar ni ganup nasa huriana na mangoloi Tondi i, na mangulahon lomo ni roha ni Debata, hasonangan salelenglelengna do. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Laos manongtong ma hita ditogutogu di sandok ganup nasa panggulmit ni ngolunta. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata parasi roha na sumurung, mauliate situtu rohanami di Ho Tuhan, di panumpahionmu, di pasupasum, na pinasaormu Tondi Porbadia i Tuhan, di na laho manogunogu hami, asa mangolu di bagasan na sinangkapan ni roham, di na laho mangajari hami, di na laho mangulahon ganup nasa na hombar tu lomo ni roham. Antong, manongtong ma hami huriam bongot tu parsaoran na badia, di bagasan parsaoran ni Tondi Porbadia i, asa tung ganup nasa parngoluonnami hombar tu lomo ni roham, na mambahen goarmu marmulia di sandok ganup nasa gulmit ni ngolunami. Sahat tu Ho ngolunami Tuhan. Molo tung godang pe angka hamaolon na diadopi hami nuaeng, molo tung tarulang pe ganup nasa angka parngoluon on, alai togutogu ma hami Tuhan, asa unang tarulang ganup nasa partondionnami, asa taulas ni roha di Ho, di bagasan goar ni Tuhan Jesus. Sahat ma saluhutna hami huriam tu tanganmu. Pasaor ma Tondimi. Amen.